Ньурба улууһун Чаппанда нэһилиэгин бочуоттаах олохтоохторо, үлэ, тыыл бэтэрээннэрэ, күндү эдьиийдэрин Зоя Васильевна, күндү күтүөлэрин Карл Кириллович Егоровтары 85 саастарын туолбуттарынан, ыал буолан олорбуттара 60 сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр, бары кэрэни аныыллар. Эһиги киэҥ-холку көҕүскүтүнэн, көрсүө сэмэй майгыгытынан биһиэхэ үтүө холобур буолаҕыт. Күндү дьоммут, баҕарабыт эһиэхэ кытаанах доруобуйаны, өссө уһуннук олорон бар дьоҥҥутун үөрдэ туруҥ диэн үтүөнү түстүүллэр Чаппандаттан Ефимовтар, Антоновтар, Николаевтар, Өҥөлдьөттөн Афанасьевтар, Дьаархантан Федоровтар, Васильевтар. Күн күбэй ийэтин эйэҕэс эбэлэрин Мэҥэ Хаҥалас Майа сэлиэнньэтин олохтооҕо, үлэ бэтэрээнэ, сэрии сылларын оҕото Розалия Георгиевна Никанорованы бүгүн ахсынньы 16 күнүгэр 85 саан туолбут дьоро күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлииллэр. Өр сылларга Майа сэлиэнньэтигэр фельдшерынан үлэлээн, хамнаан, ыал буолан олорон, бигэ уйаны туттан, оҕотун сиэннэрин бүөбэйдээн, иитиһэн, атахтарыгар туруоран күүс-көмө буолла. Эйиэхэ биһиги махтал тылларын тиэрдэн туран, билиҥҥи тэтимҥин ыһыктыма, ыарыыга бэринибэ диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит. Биһигини кытта сиэннэриҥ мичээрдэриттэн, ситиһиилэриттэн мэлдьи үөрэн, мичилийэ сырыт. Эн үтүөнү түстүүр кэскиллээх санааҥ ыччаккар тиийэн үтүө дьон буолуохтара диэн бигэ эрэллээхпит. Дьоллоох буол, күндү киһибит, сыллыыбыт, күүскэ таптыыбыт, сүгүрүйэн туран махтанабыт диэн кыыһа Наталья, күтүөтэ Алексей, сиэннэрэ Кристина, Анжела, Ева иһирэх тылларын ыыталлар. Күндү тапталлаах эдьиийдэрин Мария Гаврильевна Румянцеваны 85 сааһын томточчу туолар үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэлээн, баҕа санаа бастыҥынан ыыллар. Күндү көмүскэс эдьиийбит, эн сүрэҕиҥ итии тапталынан, күүстээх киэҥ санааҕынан, ураты толкуйгунан оҥорон, сүбэлээн-амалаан, ыйан-кэрдэн биэрэн, биһигитини күн баччааҥҥа диэри үтүөнү ыҥыран, көрөн-истэн кэлбиккэр муҥура суох махтанабыт. Үтүөкэн киһибит, өрүү тыыннаах буолуу чээлэй күөх хонуубутугар биһигитини сирдии тур, дьаҥ-дьаһах дьааннаабатын, эйигин олус күүскэ таптыыбыт дииллэр ис сүрэхтэн балтылара Лидия, Ирина, сиэннэрэ Афанасий, Арсен Степановтар. Күн тэҥэ киһилэрин, ийэлэрин, эбэлэрин, хос эбэлэрин, Уус Алдан улууһун Курбуһах нэһилиэгин олохтооҕо, педагогическай үлэ бэтэрээнэ, Саха Республикатын үөрэхтээһинин систиэмэтин бочуоттаах бэтэрээнэ Роза Петровна Аммосованы 80 сааһын туолбут үөрүүлээх күнүнэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлииллэр таптыыр дьоно. Эйиэхэ күн сирин үчүгэйин барытын, үтүө доруобуйаны, этэҥҥэ буолууну, уһун үйэни баҕарабыт. Эн биһиэхэ күүс-көмө буола сылдьаргар, барытыгар бигэ тирэх, туллубат тулааһын, кэрэҕэ-үтүөҕэ сирдииргэр, кытаанах өйөбүл буоларгар махталбыт муҥура суох. Ытык-мааны киһибит, бу курдук олоххо дьулуургун ыһыктыбакка, ыалдьары билбэккэ, кырдьыыга бэриммэккэ, этэҥҥэ сылдьаргар баҕарабыт диэн кэрэни кэрэһэлииллэр оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэнэ. Күндүтүк саныыр эдьиийдэрин, ийэлэрин, эбэлэрин, хос эбэлэрин Абый улууһун бочуоттаах олохтооҕо, педагогическай үлэ бэтэрээнэ, Российскай Федерация үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын үөрэҕирии систиэмэтин бочуоттаах бэтэрээнэ Люция Константиновна Чиркованы 80 сааһын туолбут өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр уонна бу курдук этэллэр. Өр сылларга төрөөбүт Абый нэһилиэгин оскуолатыгар элбэх оҕону сырдыкка, кэрэҕэ угуйан, ааҕарга-суоттуурга үөрэтэн, кэскиллээх, идэлээх дьон буолан тахсалларыгар үгүс сыраҕын, кыһамньыгын биэрэн таһаарыылаахтык үлэлээбиккинэн киэн туттабыт. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, эдэрдии эрчимҥин сүтэрбэккэ, ыллыктаах санааҕын ыһыктыбакка, чугас дьоҥҥор сүбэ-ама буола уһуннук, дьоллоохтук олороргор диэн күн сирин бары кэрэтин аныыллар балта Наталья Константиновна, быраата, оҕолоро, күтүөттэрэ, сиэннэрэ уонна хос сиэннэрэ. Эн илигин ийэкэниэм, сүрэхпэр ыкса тултабын. Маннык сылаас истиҥ диэни эн бар солгун тутуһаммын түһэн биэрбэккэ сылдьаҕын Харыстара диэни билимэ Мин күндү таптыыр ийэкэм Ырах сылдьан эн суруккар Төрөөбүт дойдум кэрэтэ Ериимэ дьиэм киэҥ тэлгэһэм Харахпар көстөн кэлэллэр Күндү ийэм эн сырдыкка Угуйа турар суолтаҕын Ыйбыт суолгун тутуһаммын Түһэн биэрбэккэ сылдьаҕын Харастар диэни билимэ Мин күндү таптыыр ийэкэм Ыалдьыбакка, сүппэккэ, үлэлии-хамныы сылдьарга Чэгиэн буолан биһигини үөрдэ турар өрүтүн Күндү ийэм, эн сырдыкка, угуйа турар суолтаҕын Ыйбыт суолгун тутуһаммын, түһэн биэрбэккэ сылдьаҕын Харыстар диэни билимэ, мин күндү таптыыр ийэкэм Махтанабын эйиэхэ мин күн сырдыгын көрдөрбүккэр Истиҥ иһирэх тылларбын аныыбын күндү ийэм эйиэхэҕэ Эн илиигин ийэкэниэм сүрэхпэр ыкса тутабын Иллээх дьиэ кэргэн дьоһун аҕа баһылыгын Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын бэчээтин туйгуна, Российскай Федерация уонна Саха Республикатын суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ, Саха Республикатын суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ Василий Васильевич Никифоров Күлүмнүүр аатынан суруналыыстарга судаарсынай бириэмийэ маҥнайгы лауреата, Уус Алдан улууһун Дүпсүн, Мүрү, Өспөх нэһилиэктэрин бочуоттаах олохтооҕо, гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайына, Саха Республикатын бочуоттаах бэтэрээнэ, өр сылларга Мүрү саһарҕата улуустааҕы хаһыат эппиэттиир сэкирэтээрэ, элбэх кинигэ ааптара уонна сааптара, олоҥхо ыһыаҕын, күлүмнүүр уонна улуус гимнэрин ааптара Иннокентий Ильич Сыроватскайы ахсынньы 17 күнүгэр 80 саан туолбут үбүлүөйүнэн истиҥник эҕэрдэлээн, уруй-айхал тылларын этэллэр. Киэн туттар ытыктыыр киһибит, чэгиэн-чэбдик буол, уйгу-быйаҥ олохтоон, уһун үйэлэн, өрүү бу курдук үөрэ-көтө сырыт, Дьиэ кэргэммит суон дурдата, халыҥ хаххата буолан куруук күүс-көмө, тирэх буоларгар, сүбэлии-амалыы сылдьаргар муҥура суох махтанабыт, олус таптыыбыт, сыллыыбыт диэн эҕэрдэ эйэҕэһин этэллэр кэргэнэ Россия Саха Республикатын үтүөлээх бырааһа Варвара Дмитриевна, оҕолоро Александра, Илья, Киитэ, Тина, сиэннэрэ Кеша, Артем, Миша. Олоҕун эрэллээх аргыһын, күндү кэргэнин, аҕаларын, эһэлэрин, хос эһэлэрин, үлэ, энергетика, уус-уран самодеятельность, физическэй култуура уонна спорт бэтэрээнэ, Чурапчы көһөрүүтүн кыттыылааҕа, Чурапчы улууһун бочуоттаах олохтооҕо, Башарин аатынан Сылаҥ орто оскуолатын мецената Егор Семенович Макаровы 80 сааһын туолбутунан эҕэрдэлииллэр, баҕа санаа бастыҥын киниэхэ аныыллар. Дьиэ кэргэн туһугар кыһамньыҥ иһин махтанан туран, өссө да уһун сылларга олоххо интэриэскин сүтэрбэккэ, чэгиэн-чэбдик сылдьаргар алгыспытын тиэрдэбит. Өрүүтүн ыллыктаах санааҕынан, эйэҕэс сыһыаҥҥынан, үтүө тылгынан, сүбэҕинэн тирэх, күүс-көмө буола сылдьаргар баҕарабыт диэн иһирэх тыллары киэн туттар киһилэригэр Егор Семеновичка этэллэр кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ уонна хос сиэннэрэ. Амма нэһилиэгин бочуотта олохтооҕо үлэ бэтэрээнэ ытыктыыр, таптыыр кэргэнин, аҕаларын, эһэлэрин Егор Егорович Пестеревы 80 сааһын туолар үбүлүөйдээх күнүнэн ис сүрэхтэриттэн эҕэрдэлээн туох баар бары үчүгэйи аныыллар. Баҕарабыт Сахабыт сирин алмааһын курдук кытаанах доруобуйаны, сүбэ-ама, күүс-көмө буолан, өссө даҕаны уһуннук биһигини кытары олох үөрүүтүн, дьолун тэҥҥэ үллэстэн, ыалдьары билиммэккэ этэҥҥэ сылдьаргар. Эн үлэҥ хамнаһыҥ үтүөнү үксэтэр олоҕуҥ аймах билэ дьоҥҥор, оҕолоргор, сиэннэргэр холобур буолар диэн этэллэр. Кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ. Ытык мааны аҕаларын, эһэлэрин, хос эһэлэрин, үлэ бэтэрээнэ, Саха сирин киинэтин бэтэрээнэ, Россия бочуоттаах кинематографиһа, Таатта улууһун Алдан нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Алдан нэһилиэгэ экономическай, социальнай сайдыытыгар кылаатын иһин бэлиэ хаһаайына, сэрии сылларын оҕото Ястер Николаевич Николаевы ахсынньы 13 күнүгэр 80 сааһын туолбут үөрүүлээх үбүлүөйүнэн сахалыы сайаҕастык айхаллыыллар. Аҕабыт маҥнайгы категориялаах киномеханик. Төрөөбүт дойдутугар идэтинэн 45 сыл устата үлэлээн, бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыбыта. Кини олоҕун тухары үлэни өрө тутан кэллэ. Билигин даҕаны куруутун тугу эрэ оҥоро, хамсана имсэнэ сылдьар. Булт, балык, оҕуруот, сир аһа оҕо эрдэҕиттэн сөбүлүүр дьарыктара буолаллар. Быйыл кэргэнинээн Евдокия Гаврильевналыын ыал буолбуттара 55 сылларын бэлиэтииллэр. Бу түгэни туһанан аҕабыт ийэбитин бэйэтин аатыттан эҕэрдэлиир, онно киниэхэ үтүөнү баҕарарын тиэрдэр. Маны таһынан кинини кытта биир күҥҥэ төрөөбүт кыргыттарын, улахан кыыһын Людмиланы 55 сааһынан, кыра кыыһын Юлияны төрөөбүт күнүнэн ис сүрэҕиттэн эҕэрдэлиир, дьолу-соргуну баҕарар. Ытыктыыр үтүөкэн киһибитигэр баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, уостубат эрчими, үгүс үөрүүлээх түгэннэри, чэгиэн, чэбдик буоларгар. Биһиги эйигин олус күүскэ таптыыбыт, махтанабыт, кууһабыт, сыллыыбыт диэн үөрэн долгуйан туран этэллэр кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Алып тағартайғам ыгыран Аналлағартып баратағыстым Аламай тылбынан аттыһын Алғаммын алып аттым Арғақ тағарыма да болу Аттар хаймостағында болу Ардыгар сыралаах айаммыр Алғаска тапатып каяннар Барғабай барлақ баяны Барамматтар күндүлер Силлени кытары сырсарбыр Сирдигин буолан өлелеңене Барғабай барлақ баяны Барамматтар Күндүтүм буолаҥҥын элэҥэнэ. Тапталлаах дьүөгэлэрин ытыктабыллаах учууталы, педагогическай үлэ бэтэрээнэ, Россия уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, президент Владимир Путин Россия чулуу учууталын гранын хаһаайката, Саха Республикатын үтүөлээх учуутала, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Светлана Николаевна Колтовскаяны өрөгөйдөөх үбүлүөйдээх күнүнэн эҕэрдэлииллэр уонна бу курдук этэллэр. Таатта улууһун үөрэҕириитин сайдыытыгар кылаатыҥ иһин бэлиэнэн наҕараадаламмыккынан киэн туттабыт. Оҕо аймах ыллыктаах сүбэһитэ арахсыбат аргыһа, Бүлүү уонна Таатта улуустарыгар нуучча тылын уонна литературатын учууталынан 4-3 сыл үрдүк таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Киниэхэ үөрэммиттэр үйэлээҕи, үчүгэйи, кэрэни иҥэриммиттэрэ. Кини үөрэнээччилэрэ республика таһыгар, төрөөбүт сахаларын сиригэр үүнэн-сайдан, дьоһун үлэһит дьон буолан учууталларын үөрдэллэр. Үтүмэннээх сыралаах үлэлэрин түмүктэринэн киэн туттабыт, холобур оҥостобут. Биһиги олохпутугар үтүө санаалаах, ыраас дууһалаах, кэрэ киһибит, куруук бииргэ арахсыспат аргыс, истиҥ дьүөгэ, үтүө сүбэһит, ыраах тэйсэ да сылдьан сүрэхтэрбит чугастар, санааларбыт биирдэр. Тапталлаах дьүөгэбитигэр баҕарабыт чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, эйэҕэс дьоннуун эҥэрдэһэн олоҕуҥ тубустун, табыллыыттан астыныы, олохтон дуоһуйуу, көрсүбүтүн көдьүүстэнэн, мичээринэн мичилийэн, үөрүүнэн үктэллэнэн дьолунан туолуохтун дииллэр. Бастыҥ санаалар кытта доҕотторо Ытык Күөлтэн Матрена, Николай Слепцовтар, Аксинья Татаринова, Евдокия Михайлова, Саргылана Михайлова, Павел Туласынов, Нина, Николай Поповтар, Дьохсоҕонтон Анна, Семен Үчүгэевтэр, Дьокуускайтан Зоя, Василий Куприяновтар. Күн сирин көрдөрбүт күндү киһилэрин, күн күбэй ийэлэрин, РСФСР норуотун үөрэҕириитин туйгуна, учууталлар учууталлара, гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайына, Өлөөн орто оскуолатын бочуоттаах выпускнига, Чурапчы улууһун Мугудай нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Валентина Григорьевна Макарованы 75 сааһын туолбут кэрэ бэлиэ күнүнэн эҕэрдэлииллэр оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Саамай чугас күндү киһибитигэр бары үтүөнү, туйгун туругу, уйгу-быйаҥ олоҕу баҕарабыт диэн баҕа санааларын аныыллар. Таптыыр кэргэнигэр ытыктыыр аҕаларыгар эйэҕэс эһэлэригэр Егор Никонович Эверстовка 75 саан туолбут үтүө-мааны күнүнэн ис сүрэхтэн тахсар сахалыы сайаҕас тылынан эҕэрдэ эгэлгэтин аныыллар. Эн түөрдөн сыл тухары Саха сирин авиациятын сайдыытыгар дьаныардаахтык үлэлээн, дьоҥҥор-сэргэҕэр, оҕолоргор, ыччаккар үтүө холобур буолаҕын. Күндү киһибит, сүрэҕиҥ сылааһын, билииҥ сүмэтин биһиэхэ биэрбитиҥ иһин Эйиэхэ махтанабыт. Оҕолоруҥ, сиэннэриҥ сылаас тапталларыгар угуттанан өссө да уһуннук олороргор баҕарабыт. Чэгиэн-чэбдик буол, ыра санааҥ туола туруохтун диэн алгыс баһын сыалыыллар кэргэнэ Галина Гаврильевна, оҕолоро, сиэннэрэ. Күн сирин көрдөрбүт, күндүтүк саныыр, ытыктыыр ийэлэрин, эбэлэрин Ньурба улууһун Ньурба куорат олохтооҕо Мария Платоновна Васильеваны ахсынньы 15 күнүгэр 75 сааһын туолбут дьоро күнүнэн ис сүрэхтэриттэн эҕэрдэлииллэр, алгыс тыл маанытынан ыллар. Биһиэхэ ныыр амарах кыһамньыҥ, үтүө сүбэҥ-амаҥ, уҕараабат болҕомтоҥ иһин барҕа махталбытын тириэрдэбит. Баҕарабыт чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, үтүмэн үгүс үөрүүнү, көхтөөх туруктаах этэҥҥэ сылдьыыны, кырдьары билиммэт уһун олоҕу диэн үтүөнү түстүүллэр оҕолоро, кийиитэ, сиэннэрэ. Ытыктабыллаах Розалия Георгиевнаҕа ытык сааһынан Майаҕа бииргэ алтыан олорбут дьүөгэлэрэ итии истиҥ эҕэрдэлэрин ыыталлар. Баҕарабыт кыыһыҥ күтүөтүн, сиэннэриҥ сылаас сыһыаннарыгар бигэнэн үөрэ-көтө сэргэхтик олороргор, оҕоҥ сылаас илиитэ, күтүөт истиҥ сыһыана, сиэн үөрбүт күлүүтэ эйигин дьоллоотун диэн амарах алгыстарын Розалия Георгиевнаҕа аныыллар дьүөгэлэрэ Софья Дмитриева, Татьяна Аргунова, Варвара Гаврильева. Сибэккилээх сыылары бар, кырдаллар бар, Сүрэх көтөр оҕо саһымас быта, Ол онтон мин алым Күндү көмүс күннэрбин Кэритиҕэ кэҕэтэн. Өссө күүскэ. Сыла сууну ыһыктана сөтүөлүүрүм, Күнү көрсө үрүктүҥҥэ тахсарым, Түптэ сыыта буруота, Тунарар аласпар. Саһын айы харалдьыйка ньургуһунум, Үүнэн тахсар кэрэтин кэтэһэрим, Оҕор эдэхтэн өйдүүбүн, Ийэм илиит сылааһын. Ханна да буолларбын, хаһан да буолларбын өйдүүбүн. Оҕо сааһым көмүс күннэрин сибэккилэ хоннуларын. Оҕо сааһым көмүс күннэрин сибэккилэ хоннуларын. Барбыта! Ханна да буолларбын, хаһан да буолларбын өйдүүбүн. Оҕо сааһым көмүс күннэрин сибэккилэ хоннуларын. Оҕо сааһым көмүс күннэрин сибэккилэ хоннуларын. Оҕо сааһым көмүс күннэрин сибэккилэ хонууларын. Чурапчы улууһун Сылаҥ нэһилиэгин олохтооҕо, истиҥник саныыр ийэлэрин, күндүтүк саныыр эбэлэрин, тапталлаах кэргэнин, Усуйаана улууһуттан төрүттээх Саха Республикатын култууратын туйгуна, Саха Республикатын уус-уран оҥоһуктарыгар норуот маастара, улуус нэһилиэгин сайдыытыгар кылаатын иһин бэлиэ хаһаайына, үлэ бэтэрээнэ Агафья Николаевна Никитинаны 70 сааһын туолбут кэрэ бэлиэ күнүнэн итии истиҥ тылларынан эҕэрдэлииллэр. Эн биһиэхэ аныыр истиҥ кыһамньыҥ, үгүс үтүө сүбэҥ, сылаас тапталыҥ иһин истиҥник махтанабыт. Күндү киһибитигэр баҕарабыт чугас дьонуҥ сылаас сыһыана, дьон-сэргэ ытыктабыла мэлдьи арыаллыырыгар, күүскэр күүс, эрчимҥэр эрчим эбэригэр диэн алгыыбыт дииллэр эҕэрдэни кытта кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ уонна хос сиэннэрэ. Тапталлаах күн күбэй ийэлэрин, эбэлэрин, хос эбэлэрин Антонина Терентьевна, амарах аҕаларын, элэккэй эһэлэрин, хос эһэлэрин Сергей Павлович Стручковтары ыал буолан алаһа дьиэни тэринэн кэскил кэҥэтэн олорбуттара биэһэн сылынан кыһыл көмүс сыбаайбаларынан итиитик истинник эҕэрдэлииллэр, таптал, махтал иэйилээх тылларын этэллэр. Иллээх дьиэ кэргэн көмүс биһигэр алта оҕону 12 сиэни, биэс хос сиэни бүөбэйдээн, араҥаччылаан, үөрэттэрэн, үлэһит дьон оҥорбуккутугар биһиэхэ күүс-көмө, өйөбүл, тирэх буола сылдьаргытыгар муҥура суох махтанабыт. Кэрэҕэ кынаттыыр, үтүөҕэ угуйар дьоммутугар баҕарабыт саха алмааһыныы чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, инникитин да кырдьа диэни билиммэккэ, булгуруйбат сайаҕас санааҕытынан, саргылаах сүбэҕитинэн биһиэхэ үтүө холобур буолан, чугас дьоҥҥут сылаас сыһыаннарыгар куустаран, үгүс үөрүүлээх күннэниҥ, уһун, уруйдаах олохтонуҥ диэн алгыыбыт. Биһиги бары эһигини күүскэ таптыыбыт, сыллыыбыт дииллэр истиҥ эҕэрдэни кытта оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Баар-суох күндүтүк саныыр улахан эдьиийдэрин, амарах сүрэхтээх ийэлэрин, эйэҕэстэй бэйэлээх эбэлэрин Галина Иосифовна Элляеваны 70 сааһын туолар өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн истиҥник эҕэрдэлииллэр, үөрүүнү үксэтэр иһирэх тыллары этэллэр. Кэрэ мааны киһибит. Эн дьоҥҥо-сэргэҕэ үтүө сыһыаҥҥынан, аймахтаргар кыһамньыгынан, барыга бары эппиэтинэстээх, инники күөҥҥэ сылдьаргынан биһиэхэ холобур буолаҕын. Эдэр сааскыттан үтүөнү үксэтэр, кэрэни кэрэхсиир олоҕуҥ аймах билэ дьоҥҥор, оҕолоргор, сиэннэргэр холобур буолар. Үтүө сүбэһит, амарах далбар хотун буолан, кинилэр тапталларыгар уйдаран уһун дьоллоох олохтон. Эйиэхэ кытаанах доруобуйаны, этэҥҥэ буолууну, уһун үйэни уонна оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, халыҥ аймахтарыҥ ортолоругар өрүү маннык үөрэ-көтө, көмөлөһө, сүбэлии сылдьаргар баҕарабыт диэн кэрэни кэрэһэлииллэр Сунтаарыттан Эдьигээнтэн балтылара, аймахтара, Дьокуускай куораттан Эдьигээнтэн Кыстатыамтан оҕолоро, сиэннэрэ. Күндүтүк саныыр ийэлэрин, эбэлэрин, тапталлаах күндү киһилэрин Люция Николаевна Попованы алтын биэс саан туолбут кэрэ бэлиэ үбүлүөйүнэн Айыы сиригэр үктэммит алгыстаах күнүнэн ис сүрэхтэриттэн истиҥник иһирэхтик эҕэрдэлииллэр. Тапталлаах ийэбит күн сирин көрдөрөн олох араас уустуктарын намчы санныгар сүгэн, сүрэҕиҥ сылааһын дууһаҥ иэйиитин оҕолоргор анаан, тапталгынан угуттаан, үөрэхтээн, идэлээх олох киэҥ аартырүктэннэрбиккэр, аныгы үйэ сиэринэн бигэ бэлэмнээх дьон буолбуппутугар көмөҥ, сүбэҥ-амаҥ ахсаабат кыһамньыҥ иһин барҕа махталбытын тиэрдэбит. Эн таһаарыылаах үтүө үлэҕинэн, сэмэй майгыгынан, элэккэй сыһыаҥҥынан киэн туттабыт, олус астынабыт. Баҕарабыт ыалдьары киэр илгэн, кырдьыыга бэриммэккэ, күндү сиэннэриҥ мичээрдэригэр, барыбыт тапталыгар угуттанан, аймах-билэ дьонуҥ ытыктабылын ылан, олоҕуҥ өссө киэркэйэн, өссө да уһуннук, биһигини кытары олох үөрүүтүн, дьолун тэҥҥэ үллэстэн, дьоллоохтук олороргор баҕарабыт. Эн баар буолаҥҥын биһиги дьоллоохпут, эн баар буолаҥҥын бигэ тирэхтээхпит. Биһиги эйигин олус күүскэ таптыыбыт диэн олус үөрэн, долгуйан туран этэллэр оҕолоро, кийиитэ, күтүөтэ, сиэннэрэ, аймахтара Ньурбаттан, Маалыкайтан, Мииринэйтэн, Дьокуускайтан, Новосибирскайтан. Тапталлаах күн күбэй ийэлэригэр, эйэҕэс эбэлэригэр Феодосия Дмитриевна Шишигинаҕа үтүө-мааны алтуон саан туолар үбүлүөйдээх күнүгэр ис сүрэхтэн тахсар сахалыы сайҕас тылынан уруй улуутун, айхал ааттааҕын эҕэрдэ эгэлгэтин аныыллар. Биһигини күнү көрдөрбүт оҕолоргун бүөбэйдээн, иитэн-үөрэтэн, сүбэлээн-амалаан, бэйэбит суолбутун-ииспитин булунар дьон оҥорбут бары үтүөҕүн мэлдьи өйдүүбүт, эйиэхэ сүгүрүйэн махтанабыт. Эдэрдии эйэҕэс дууһаҕынан, булгуруйбат сайаҕас санааҕынан, соргулаах сүбэҕинэн үтүө холобур буолан, оҕолоруҥ истиҥ мичээригэр, чугас дьонуҥ сылаас сыһыаннарыгар куустаран, үгүс үөрүүлээх күннэн, уһун уруйдаах олохтон диэн алгыыбыт. Биһиги бары эйигин таптыыбыт, сыллыыбыт диэн эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр оҕолоро, кийиитэ, сиэннэрэ. Мин хотугу ийэкэм, минньигэстэр эккэс, Харнураҕа сытакын, күөл тумана сытакын. Ийэ сылан илин дуу, ийэ куһан илин дуу, оҕо сааспын саныахпын, оҕо буолан илыахпын. Бүлүү улууһун Кыргыдай нэһилиэгин олохтооҕо, дьиэ кэргэн эрэллээх эркинэ, дурдата-хаххата, күндү аҕаларын, эһэлэрин Виталий Петрович Иванову күн сирин көрбүт кэрэ-бэлиэ кэминэн, Айыы сирин көрбүт алгыстаах күнүнэн, 65 сааһын томточчу туолар үөрүүлээх үбүлүөйүнэн урааҥхайдыы уруйдууллар, сахалыы айхаллыыллар, ис сүрэхтэн иэйэн туран итиитик-истиҥник эҕэрдэлииллэр. Баҕарабыт эйиэхэ бу орто дойдуга туох баар баҕарар үтүө санааҥ туоларыгар. Орто туруу дойду кыынньар кымыс салгынын ыймахтыырын тухары кырдьыы диэни кылыы саҕа чугаһатыма, кэллэҕинэ даҕаны кинини киллэримэ. Саха чиргэл тиитинии тэтиэнэх доруобуйалан, дьол-соргу аргыстан, үөрүү-көтүү кынаттан. Тус бэйэҕэр, чугас дьоҥҥор, алаһа дьиэҕэр үгүс үөрүү, аар арчы тосхойо турдун. Дом диэн алгыс баһан сыалыыллар кэргэнэ Матрена Егоровна, оҕолоро, сиэннэрэ уонна аймахтара. Абый улууһуттан төрүттээх алаһа дьиэ баһылыга, дурда-хахха киһилэрин, амарах аҕаларын, эһэлэрин Капитон Ивановиһы алтын сааһын томточчу туолар бэлиэ күнүнэн истиҥник эҕэрдэлээн, сүрэҕи дьолунан толорор иһирэх тыллары бу курдук этэллэр. Күн-дьыл өксүөнүн билиммэккэ, ыалдьары-кырдьары аахсыбакка, эдэрдии эрчиминэн сэргэхтик туттан-хаптан, чугас дьонуҥ-сэргэҥ сылаас тапталынан кынаттанан, мэлдьи үөрэ-көтө сырыт. Иллээх дьиэ кэргэн көмүс биһигэр түөрт оҕону бигээн, икки сиэни биэбэйдээн, дьаҥтан-дьаһахтан араҥаччылаан, атахтарыгар туралларыгар аҕалыы амарах сыһыаныҥ олус улахан суолталаах. Бары эн ааккын ааттаан туран, холдьуктаах бэйэбит хоҥкуйан, сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн туран, баһыыба бастыҥын, махтал маанытын этэбит дииллэр Капитон Ивановичка кэргэнэ, кыргыттара, уола, күтүөтэ, сиэннэрэ уонна бииргэ төрөөбүттэрэ. Уус Алдан Бээдититтэн төрүттээх Таатта ытык күөлүн олохтооҕо, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, истиҥник таптыыр, күндүтүк саныыр кэргэнин, амарах аҕаларын, эйэҕэс эһэлэрин Яков Николаевич Спиридоновы 55 саан туолбут кэрэ-бэлиэ күнүнэн үөрэн-көтөн сахалыы айхаллыыллар, урааҥхайдуур уйдууллар. Эн ахсаабат кыһамньыҥ, сылаас сыһыаныҥ, уйаҕас тапталыҥ, сүбэҥ-амаҥ биһиэхэ күүс биэрэр, инникигэ кынаттыыр. Таптыыр киһибитигэр баҕарабыт чэгиэн доруобуйаны, биһиги тапталбытыгар уйдаран олоҕуҥ киэркэйдин, тулаҕар наар үтүө эрэ аргыстастын диэн туох баар бары үчүгэйи баҕараллар кэргэнэ, уолаттара, кийиитэ, сиэннэрэ. Күн сирин кэрэтин бэлэхтээбит күндү ийэлэрин, эйэҕэс эбэлэрин, тапталлаах кэргэнин Елена Викторовна Тастыгинаны 55 сааһын туолбут дьоро күнүнэн ис сүрэхтэриттэн истиҥник эҕэрдэлииллэр уонна бу курдук этэллэр. Эн аһыныгас сүрэҕиҥ, амарах үтүө санааҥ, кимиэхэ баҕар көмөлөһөргө бэлэм эриэккэс майгыҥ биһиэхэ кыһамньыҥ умнуллубат үтүө холобур буолар. Эйиэхэ тумууга туттарбат ыстаал доруобуйаны, эстибэт эрчими, сылайбат сындааһыны, Куруук үөрэ-көтө дьон ортотугар, олох үөһүгэр кэрэни кэрэхсии сылдьаргар баҕарабыт. Тэтимҥин ыһыктыбакка дьиэ кэргэниҥ үөрүүтүн үллэстэ, сылаас сыһыаҥҥынан барыбытын дьоллуу тур дииллэр тапталы кытта кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ. Алыпта да чуумпу киэһэлэр Тапталы эрэ эрэтилэр Эдэр саас кытылга мустара Сүрэххэ сүрэх тэбэрэ Таптаатын эйигин таптаатын Эн нарын бэйэҕин таптаатын Сипсирдик мичээргин таптаатын Күн сирин эйиэхэ бэлэхтиэ Сааскы күн сыламныыр уоттара Эн хара Харахтары оонньуура Уһун суһуоҕун тайтара Ыһыллар мэник тыал тыыныгар Таптаатым эйигин, таптаатым Эн нарын бэйэҕин таптаатым Сыпсырбыт мичээргин таптаатым Күн сирин эйиэхэ бэлэхтиэм. Эн кэрэ бэйэҕин тапталыы Ыллыыбын уруйдан айхалла Сиккир тыал эргийэ көтүһэр Иэдэскэр тапталгын сипсигин Таптаатым эйигин, таптаатым Эн нарын бэйэҕин таптаатым Сипсирбит мичээргин таптаатым Күн сирин эйиэхэ бэлэхтиэм Таптаатым эйигин, таптаатым Эн нарын бэйэҕин таптаатым Сыпсырдык мичээргин таптаатым Күн сирин эйиэхэ.